Nepalor Debohodottun Rohini gangan par or iye je Goyongor pani loi Buddho amolot do Sakko ar Kolir moddhe juddho oye, pani harahari, saj bajot pani lage duo dagir, iye, ei ami ikkunu Sakko hulot jer, ar pijedi pele elonge siyen olode Koliyo rajyo. Ei diyan rajyor moddhe juddho lare bajiyon ei Rohini gangor pani loi, ei par or Rohini gangor pani, Rohini gang. Icche Nepalottun nigilinei oloi poile sebongodi olode Siddhartho Nogorot, Piprahowat, Kopilabostu, ar Gonoriya, Piprahowa Gonoriya jiyan. Ei Gonoriya ar Piprahiya sagalat je hiyongor botto je majarani age, iyeni olode 1500 hoite 1800 bojor puron. 1500 hoite 1800 bojor puron Kopilabostu area-t ei diyan bhikkhu songho center elo idu. Bhabona goredak, Buddhor sikkha digedak, hajar hajar bhikkhu songho thedak idu. Ei se Kopilabostu. Iyeno ekkan de. Iyen olode Gonoriya. Te aro oboladi jebong, siyen olode Piprahowa, ei se olode Rajbono Biharan, ortat Suddhodon Raja dagi Bono Bihar tuli don de sindi de, siyeno sebongoi. Ei ahe, iyen bej duron noi do, oi ami je Kopilabostu Lumbini bere bej duron noi indi. Jo, tomar hobal, hobalot bekkani lega agede se polli de. He. Mon moro pura loiche, ar Ramgram porjonto lumbe goi. Ramgramot porjonto lumbe goi, idu noi, bare. Home Minister hudu hon bidejot padiye sibere. Srabosti jade iyottun aro 100 kilometer do age, 130 kilometer sombhoboto. Iyot ejo ekko huo age, central pond, water source ijebe. Ar deyalun ejo ojol ojol guri agon. Seyara dego. Huobo suppiyon di. Bah. Ane ani midi agede paniyan. Siyot age bele hodon. O mare, huddur surung oi. Hi hedo, se amolot pani hedak ai. Lui lungi aro ekkan Kopilabostu, jiyan India bidire pojje ekkunu. Nepalo bidire jiyan selongo, siyanore honde Tiluar Kot, ancient Kopilabostu, jiyan Suddhodon Rajar rajbari. A icche jiyan lui lungi, je jagan iyanore honde Piprahowa. Ei, o ma. Sek gojji. Iyanore honde Piprahowa, a oboladi honde Gonoriya. Ini olode bhikkhu songhor aloy, olode bhikkhu songhor center olode. Idu lebora sikkon. 1800 bojor agor iddola paji idu de, se Buddho muri janar poredi. Buddho muri janar porediyo 500-700 bojor pore ei somosto ini guri utti. Kapilavastu sagalatte. Iyot hintu ei je Sokkobo degor, ibe asole mon elode, mon dakke bek jar jongol elode. Madi bidire elo, iyeni bekkani madi bidire elo. Iyeni biyonde bej diri hoda noi. British amolot suppiye de ekko sabe. Iyen olode tar sa bagan olode, tea garden olode, tea garden. Ta nang olode W C Pape honde de. W C Pape, iyen olode tea garden elo. Ei tea gardenot ekkale sade iyot madi hojora de nili tui idolagun. Tar pore to ma, sade bohut kichu age. Ittun sade nile elode de. Huri huri excavation honde ai. Hurile, huri hurai casket piyon, sin iya guluk guluk pidolo guluk piyon de. Pidolo guluk piyon, je gulukkot sona rubo moni manikko somare aro ora piyon. Buddho daton piyon, je ongsoan Kapilavastu patto je atto bhag no elo ne, te atto bhagor Kapilavastu bhag iyot. Te Koliyo bhag to selongoi. Oi Ramgam selong de o. Ei siyan tara bhag. Iyan olode Kapilavastu Suddhodon rajar saglar manuchchune tara tatuan iyot gari diyon. Iyan hintu suppiyon. Iyan pe boi W C Pape gujje nejiye goi te London. London neje neje poredi ta siyan aro poredi Bharat sorkare dak magi magi anye ikkunu Delhi dage National Museum hocche Buddho tatuan. Delhi jele hamakkai sebagoi. Omotte horak horak guri dega jakke sogot tui sei paribe hanje bare jene jede Delhi. Delhi jele hamakkai siyogoi tumi National Museum-ot. Te hajei ar bej lamba sora hoda noi. Ikku jabong goi. Srabosti. खींचो ना ऐसे करके। हाँ, हाँ, खींचो। Mui to lone nolo. Tarare ama, tarare. Srabosti, lungei de dega jan olode Srabosti de. Ei goda area olode Srabosti. Srabosti olode Kosol rajyo rajdhaniyan. Kosol rajyo raja olode Buddho amolot Prosenjit. Prosenjit de olode Buddho amolot ei Kosol rajyo raja Prosenjit oi. Ei ta rajdhani olode iyan. Te Prosenjit rajar rajyot ekko dhoni manuj elo, ta oye manuj, ta nang olode Sudotto. Sudotto de, te eman ta oye prottidin manjore, gurib manjore bhat habel de de. Esonode ta nang buje lokke Onato Pindik. Onato manuchunore bhat habe do hinei, Onato Pindik nang de de, nang bujei de oi, ta nang Sudotto. Te ekbar jiyede Rajgirot, bebsa gore do, Rajgirot jeinei je Buddho desona suni ecche goi. Suni sunoi, oma, ei do birat gunor manuj, te tare phang guri ecche Buddhore. Ei Srabostit tare phang gojje de, ei Onato Pindik, ei ta goran, ei ta soba salan, dujjon agon de. Onato Pindik Choito. Bujile do, oi? Eh? Iyeniyo elo, iyeniyo ghor bari elo, iyeni olode bhikkhu elak, bhikkhu, bhante elak, songho elak, bohu bojor idu sollo, bana ek bele 5 bojor, 10 bojor thiyon sej, sikke noi. Buddho muri janaro hajar hajar bojor bhikkhu songho thedakkoi ei sagalanitte. Te ibe olode Onato Pindigo goran, soitobo, undi ibe olode Ongulimala ibe, se gatto ekka sebongoi. Se ekka majara don de, siyan ekkore sikke bile noi. Ei siyan. Ar besi janibar hoda noi. Photo dile udogoi. वो काम करना ठीक नहीं जिसे करके पीछे पछताना पड़े और जिसके फल को अश्रुमुख हो रोते हुए भोगना पड़े। वही काम करना ठीक है जिसे करके पछताना ना पड़े और जिसके फल को प्रसन्न मन से भोग करे। हर हरकत की मूल में कारण सच्चा देख, हर हरकत की मूल में कारण सच्चा देख। बिन कारण संसार में पत्ता हिले न एक, बिन कारण संसार में पत्ता हिले न एक। हर हरकत की मूल में कारण सच्चा देख, हर हरकत की मूल में कारण सच्चा देख। बिन कारण संसार में पत्ता Srabostit Sahet Mahet diyan area elo, te ei area-an tara honde Mahet. Ei Mahet area-t Onato Pindiko Soitobo selongi, ar ei Soitobor ekkena oboladi Ongulimalo Soitobo yo age, sibe ekku sebongoi. Eiye beradon di, ebar berelide 47 jon, Arunachalottun icchonne 16 jon, ar bagigun bekkun Tripura hulle, Dokkin Tripurattun icchon ebarot. Ar Santi Bazarottun pojjonto lumundi e heppot amar. Hona honi serettun pojjonto, Debipurottun pojjonto, Somarbottun di. Ar Hajari Sorottun amar pojjonto icchonde bebe dagi. Hom noi hintu ba. Are. De, sagoi. He. Mon puro koi. De jo. Bol biye dao. Ode, ode, ode. Tara do monot duk thebo aro. He, he, he. No gele. Jo. Lare lare bero, hono hijicche no guribong. Thanda age do ji. He. एक बिन कारण संसार में पत्ता हिले न एक। कुदरत का कानून है, इससे बचा न कोई। कुदरत का कानून है, इससे बचा न कोई। मेले मन दुखिया रहे, निर्मल सुखी हुए। Onatoko Pindika ba Sudotto goronore je sriti soitobo age ibere honde Pakki Kuti, indi iyendore honde Kacchi Kuti. Iyen olode Ongulimalor idode tuli don iyen. Somrat Osoke tuli diji. Ei Mahet Sagalat ei diyan soito ba sriti mondir, sriti sthapona age. Jeni loi bujo jaide Archaeological Survey-r gobesonat je iyeni, iyen olode Ongulimalor, olode iyen olode Onato Pindigor. Ei olode Ongulimal stup ba stupa ba soito. Ongulimale je angul habi habi ta gurubor, guru dokkine dibar happi ese bijokkan idot tulibar lai tare tuli don ei Ongulimal soito. Ta nan elode Ohingsuk. He. Jo. Hiju ekkan hoda hoi hai jo more. Hone hi hoba hoda hoi nili jebagoi. Ekkan diyen hoda hoi jedagoi. Gom oye, beriyogi, eba oite ai. E manuchchunre hode, amare noi. Jiyune seba gai tomare. Ju ju dangu bo. Te to loge berene mui aro diha bereyonge. Edokkani jaga bere no pang. Ebar to loge berene mor mono asa purelo. Hub gom olo. Tore Bhogoban prarthona guri dongor. Tumi jeno aro ittun bej dangor program guri paro, Bhogobane tomare suge mongol gorok. Sadhu, sadhu, sadhu. Jo. Nili jogo, nili jogo, nili jogo. Nili jogo, ekkore nili jogo, oi. Nikalo, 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 nikalo. Nikalo, nikalo, nikalo. Ongolimala soito bondittun nili jadon doi. Bohut sebela, oi. Bekkani monot no tebo iye. Bekkani monot no tebo. He. Tui ekka ho. Te ami do bhromonot ecche. He. Te hi nang hoide motamuti to jedokkani iye age. He. Sebar. Te sini motamuti ami ser. He. Te hi hoide? Hoi hoi jogoi, kaka. Te aro bagi age, Buddho Goya sini bagi roye de ai. Bek do selo. Te ei jagano nang hi nang ge? Srabosti. Srabosti. Srabosti, ei jagano nang. Oi, oi. Ha. 20 taka, 20 taka. deger. E Srabosti sagalat Mahabiror ikko dega jar. Biswasi manuj elak sundor hane Jain dhormor manuj. Tara Buddhore ebong tar sissyunore somane tucche habe dak. Tara mone goronde tara eri dibola. Ar Buddho sissyun olode tok pai mane manujore prochar gotta gai de. Ei tucche haban, hille tucche haban, ek hep, hoile heppot olode ui tobabo bajo madat dire dibo. Iye oye de, honna pare, ei Jain dhormo une paron, sunye si une, na Buddho sisyo une paron, dega jok. Tara do Buddho no hon, tara honne Gautomo. Gautomo sisyo une paron, na ama Mahabir sisyo une paron, dega jok. Te baddo one oi, Mohamoggolayone, Riddhiman Moggolayone, baddo oye de, mane, boide bade bo, ojolo dutti udi den guri guri, te tobabo pari pura ani, siyan ekkan. Te Buddho siyan suni sunoi, mana guri di. Riddhi no digiyo, no noi. Ohongkar bare. Te sej obostat Buddho satte ei manuchunore ekka belki no dele no obo. Ekka guri belki dele te bicche jebak tar sikkan. Vipassana to gotton de hajar hajar sekke idu. Te bacche hoye de, hoda hoye de, bele thik age obo, obo, dega degi. Te hoye de, ikko aam gajor tole, umuk aam gajor tole dega degi obo. Te sidu niyere do bidire, Mahabiro manuchchune bek Srabosti aam gajchun ekkan habi don. Mane siyan ekkan porikke test. Buddho hi pare dega jok. Te Buddho do hobor peye. Te ette ette ekko Jaino dhormor manje ekko pelaji aam pede ude degi Buddhore. Dan degi di ai je, harap mone no de, gom mone di. Te Buddho se ammo Anandore dinei goda hajar hajar manjore habiye. Ite sekke bek hajar hajar manuj thubiyon di ai de. Siyan habi huai, se amo boro ekko lungi de, rrrr guri pada lota goi, dol aam gaj oye. Te degelo de. Uri utte goi bole, akas margot utte udi de. Udi ude tattun sidi jeye rong. Bibinno rong, soro rossi nigili jeye goi. Siyan ekkan. Te olode boiyot lega agede asol jiyen, denittun agun nigiliye, tolondi pani nigiliye. Aro inittun ole pani nigiliye, inittun agun nigiliye. Siyeni denede manuj tokko bokko oi jeyon de. E diyan riddhi dege duai, te Buddhor sisyo onde hajar hajar. Te Buddhor mane pottan. He. Te se poredi e jaganottun Buddho uri jeyegoi. Tusito sorgot jeyegoi, jene jei, oi tamma sekke Deboputro jonmo oyegoi sidu, tare obhinommo desona digoi di. Karon ma bore, ma bo do 7 dine muri jeyegoi. Te sene ma bo muri jana poredi sekke debo hulotte iye oyegoi, tare obhidhommo desona digoi. Te desona didoi, lamme udi olode Sankasya nogori, siyen idu noi. Sankasya nogori olode permanent place. Buddho seran Mahapunyotitto mui hongor, siyeni judo, ar permanent place siyeni judo. Permanent place un uban Buddho Goya, no luribo. Jonome jonome Buddho un siyot ebak Buddhotto no luribo. Saranath, jonome jonome bek Buddho un siyot desona dibi no buduribo. Srabosti, prottekti Buddho Srabosti bejbak somoy hadebakki. Ar Sankasya, Tusito jot bejine lamibakki. Ei seran jaga honodin no luribo picchimit songsarot. Bujile do? Uboni luribo, Lumbinian budolibo, ei Kushinagar budolibo, hon moron noi thik nei Buddho. No bujile? Kintu ei seran jaga no bodole, this is not the permanent place hoide. Ek nombor olode Buddho Goya. Siyot se Bodhi gachor tola jai puribo, Buddho tol lobar. Arjo Mitro Buddho siyot jeibo. Te puile desona dibakke Saranadot. Ar Srabosti ene bejbak somoy hadibakke, haron se amolot olode raja une, proja une emon mane bhikkhu songhore pujon de ai. Tara senotte idu gom pan. Tarar sari potro obab noi idu. Te idu bejbak somoy hadani. Buddho yo idu 20 hoite 22 borso hadiye bana Srabosti Jetobon Biharot, chinta goro. Ottoman pobitro jaga idu. Te aro olode Tusito sorgot jebak bek Buddhogun, tara ma bore desona didoi, oi Sankasya ti lagibakki. Te ei seran jaga no budolibo. Saranattan no budolibo, Buddho Goya no budolibo, Srabosti no budolibo, Sankasya no budolibo. Kintu tar moddheyo aro seran Mahapunyotitto hotte hi Lumbini jiyot jonmo oye, Buddho Goya jiyot Buddhotto lab gojje, Saranath jiyot Buddhotto, iya, dhormo desona diye, ar Kushinagar. Seran Mahapunyotitto yo hor, aro hongotte ole seran permanent place. Siyeni judo. Kintu se bidire uboni age. Bekkani bujite noi, atte ri jaduri bel. Ikko olode amar icche 350 hoite 400 kilometer jabo. Ura jar, jaga nan hotte, jaga nan. Accha. Je muro bodut tegi, iyen doro honde Twin Miracle Stupa. Twin Miracle Stupa mane diyan riddhi degiyede Buddho. Twin Miracle Stupa, hintu igun local manuchchune honde Ura Jar honde, Ura Jar. Iye hissu hobor no pan tara. Iye goda monno go, mon elode jare jongole, iyeni madi e, manuj bara bara iye madi elo, se iyeni hobor no pan. Iyeni besi dire noi je suppiyon de de. Oi Kesari Soitu buji guri suppiyon. 150 bojor age iyeni suppiyon de. Madi guri sano madu, iyeni de ek harbar. Iyeniyo Somrat Asoke majra di jiyede. Ek ek ghotona, Buddho jibonor ek ek events, sinire memorize guribalai, memory raibalai iyeni Somrat Asoke tuli di jiye. Tale honde ibere honde Buddho Riddhi Soitto hode de. Buddho Riddhi Soitto. Buddho Riddhi je jagat degi. Je bel. Okay. Sadhu, sadhu, sadhu. Buddho Riddhi Soitto. Buddho Twin Miracle Stupa bo bere burai lamilli. Ibe ar jekke sekke manuchchune no ejon hobor no pan. Te ami icche tomare dege gelong Srabostit. Srabostir Jetobon Biharottun Bolarampuro mukke, orthat Saranor mukke ba Kuchinor mukke jadei, 5 minute elei e stupa bo dega jai, ibere honde Ura Jar. Hintu ami hoide olode Buddho Riddhi Soitto. Buddho iyot diyan riddhi degiye ese jaganot. Ittunoi Tusito sorgot jiyegoi Buddho. Tammare desona dibo.